Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Bantu be-EFF, don't you think esi sankxwe sichopha phandle? Esi sankxwe senziwa ziilancos belantuke bematshela into yoba masifumane imisebenzi and all that. Don't you think uba ibisisankxwe esenziwa sithi ke, ndithi sithi because the past elections ezimbini ezidlulileyo I've been voting for EFF. So don't you think into yoba sithi abantu ababefana uba bayalwa ngoku bafuna balwele into yoba masifumane abantu mabafumane imisebenzi according to i-manifesto yenu eyayisithi nizozama uba sifumane imisebenzi. Don't you think into yoba le nto yenziwa ziilanco naba bantu bonke aba bantu bamatshayo ngoku benza isankxwe, don't you think uba nini abantu abebefana benza, don't you think ngendlela i-influence ibingakhona ye-EFF, don't you think uba niyekile niyiluzile ifocus nafocusa kwinto yenziwa zimatch and match nedudula? Andifuna ukuba against into yoba ningalantuki ningazingeni kwinto ezidibanise nee-foreigners ne, but don't you think into yoba eyenu into esasinivotela yona esasivotela i-EFF for yona befama niyayenza ngoku? Don't you think uba ezi match zinkulu kangaka bekufanele uba kukho iimatch ezinkulu ezingedibaniselanga nento edibanisa nee-foreigners ezenza laa nto nanibhale kulaa manifesto yenu yento yoba employment entontoni mihlaba and all that? Because I haven't seen mna any match ethetha ngomhlaba kuhanjwa i-EFF iphuma ngobuninzi bayo iyofuna izindlu. Like for instance ngoku siyaguga kunzima ufumane laa nto i-RDP, kukho i-connection, funeka ube nee-connections, ube nentontoni kunzima. Ayiyo ngumsebenzi ebefana nenza ifocus kuwo. Don't you think lo mnyhadala ungaka umkhulu kangaka woba kulwela into yoba abantu mabafumane imisebenzi ngumsebenzi wenu? They understand iilanco zithi imisebenzi ithathwa zii-foreigners and benza ii-operations zento yoba bangene baye egaraji bafike bathi makungene umntu kuphume ikwerekwere. Don't you think nina ibinini abantu abefana uba anithi nina makungena ikwerekwere because against into yoba amakwerekwere? Guys, iyandihethisha into endenza into yoba ndibe comfortable kangaka ukuthi ikwerekwere. My mother used to hate igama lethi ikwerekwere, but ndimve naye ethetha ikwerekwere because abantu badikiwe kudikiwe balapha but they're here basidelela and all that. I hate to say this word, but ngoku ngendlela ekwenzeka ngayo kwi-social media nindixolele nindixolele ngoba ndiyatlantuka because iyangena ngoku, iyangena because of the way aba-acta ngayo like wona. So yeah, but don't you think i-EFF is supposed to not be focusing over waze wathini uJacinta, waze wathini umntu wedudula and all that? Benze le yabo isankxwe. Ungafanelanga i-country ingafanelanga uba kwi-chaos yayo nje yenziwa i-EFF because of i-EFF nayo inento ebhiliva kuzo ezizokwenza thina as South Africans sihambele phambili. Because all this thing ningabona ngoku sithiwa kuvalwa ii-shops nentontoni, it's not something that is going to be implemented ngo-2027, 28. Zizinto ezizovunwa ngabantwana bethu abazayo. Ezi zinto zonke izinto kumatshwayo ngoku zizawuvunwa ngabantwana bethu because nathi sivuna into ezazenzeke ngo-1976. But i-question yam, don't you think i-EFF is supposed to be ine-voice enkulu okanye ityhafile because abantu bakhange bayivotele last time? Ityhafile okanye ifocus isekubeni umongameli angabanjwa and all that? Ndi-confused into edibana and ndi-disappointed as somebody ovote kabini. Ndi-disappointed into yoba ndide ndicinge into yoba ndizawuvotela i-Action SA. For what? Xa besinithembe kangaka, xa besinethemba lethu into yoba ngoku iyobe i-EFF iyakhula kunoba ibingakhona.
why everyone ebhudela EFF, because EFF is doing much better for people of South Africa. Akho ndiqhubekisa nje into yoba umntu uthi uqala a conversation that is like trying to fix a relationship, aveleze ngolaka aze ngomsindo, because ukubhuda xa uzothi ndiyabhuda, I just feel like we had attack. I feel attacked ngento yoba uthi ndiyabhuda, because khange ndi-insulte kwamntu apha ndim mntu owayevotele i-EFF kabini ndi-consent endaweni obundilungise uthi ndiyabhuda. Uyandilungisa, ufana uyandilungisa into yoba hayi mani ngezizathu ezinje ngo-1 no-2 no-3. I just feel like into yoba we're putting so much pressure kwi-EFF. Do you understand? We're having a conversation, but abantu bavele baze bebe nelwalaka ondingalaziyo, and iyakhubekisa into yoba uthi uqala i-relationship, because sometimes uthi uqala i-conversation because you're trying to fix something. Uyabona into yoba i-EFF ngoku itsalela kwelinye icala, wonke umuntu akho umuntu ongayiboni into yoba i-EFF itsalela kwelinye icala, le nto ifocusa kwenye into that was not supposed to be ifocus yabo. Ifama bafocusa kwezaa zinto bezizenze umbutho into yoba mawukhule, bafocusa kwinto just different. Ngoku uzothi mna mvoti we-EFF ndimobhudayo ndiyabhuda, awu khasana indlela othetha. Ndiyayazi into yoba we coming from broken families whereby sometimes we didn't have parents whereby we can sit and have conversations, but engase sijonge siyibone into yoba okay ngoku akuliwa apha, yabona, akuliwa kule ndawo, sifuna nje i-conversation, because mna ndibambela gama lethi ebhudela ngoku andisekho right, because I was trying a conversation bendingalwe kokubhuda into yoba ndicomplaine, even your relationship, when your wife or your girlfriend is saying hey andithandi into ethile kwaze kwathini, kutheni into ethile itheni, you have a conversation with that person, because they still care enough to be talking. Yabona, if I was coming here bashing EFF ndisithi FF thanda ama-foreigner, no, andizanga loo nto. Ndiyayazi bithanda ama-foreigner, but andizanga loo nto. Ndiyabuza umbuzo ongakhange undiphendule. Ndiyabuza into yoba bengakho suppose basifocused ekubeni siphakamise idolo phezulu, sifuna umhlaba, sifuna imisebenzi, sithi orani, iphelele phi orani, because sasinerali enkulu edibanise ne-orania nentontoni. Okungafana izinto ezi-relevant, into ezosenza into yoba sithathe ilizwe lethu eMzantsi Afrika from A to B to C, instead of basithi kugcwele ilanto kwi-foreigners eMzantsi Afrika, sisenze sihlukumeza in a way, sibe sifocusa kuloo nto, siyiyekele kooJacinta benza into yabo. Andazi noba ndiyavakala na, awundiphendulanga nondiphendule, ndicela undiphendule into yoba why sifokase kooJacinta singafokasanga kwezaa zinto zibhalwe phaa kulaa manifesto. Ngoku as voters ngoku siseza, as abantu ababevotile sasi-enemies ngoku zelantuka ze-EFF the moment we complain. No, we have to. Some of us sisabambelela the same way sisabambelela most yethu, even EFF sicinga into yoba i-ANC is still umbutho, but because of A and B and C sarhoxa savulela i-EFF. Inhliziyo sephaa kwi-ANC, to be honest with you, inhliziyo zikwi-ANC, because i-ANC uba ibisenza into zirayithi ngeyise-majority ngoku, ngesehlele isicoconi soba i-majority, if ibingenza izinto. Ngoku nivele nina nibhekelise le 2% le ibifanele uba ithatha i-EFF isa to the next level. You didn't hear me. Ndiyacomplaina qha as umvoti, ndiyacomplaina, and I have a right to complain, because ndabe kunxi wam ecaleni kwelantuka koMandela.
So ngoxa sizavele ngoxa every time umuntu ecomplaina even with a polite ngocomplaina kwakhe uvela umuntu aza ngomsindo, it's not gonna work. Like that. Enjoy your day. A South African lady has decided to call out EFF supporters to say, are we not supposed to be focusing on a different thing? Rather than us sitting here and focusing on Abu Mach and Mach, Jacinta Ngiswe and Phakela, things that have nothing to do with us, because we all know that EFF supports foreigners. Okay? So at this point, she feels like they were supposed to focus on providing more employment, which for me, I do stand with her. Yes, I do stand with her. I feel like she have got a really a good point to say, let's focus on things that we are known for, so that people that have voted for the party, they don't feel some sort of way to feel like, no, this is not worth it, this is not this and this. Because this lady right here, she's talking about her voting for this party for 2 occasions. And, at this point, she's sitting down, trying to figure everything out. How did we even get here? What are we doing here? We are supposed to be focusing on a different thing rather than focusing on Abu Jacinta and, things that they're doing, things that have nothing to do with us. But anyway, please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this video?